Ajunngilarmi. Illimmi aamma ilaanni nipilersortarputit? Ja, tassa nipilersorneq aallutanni siulliuvoq. Taava tamatuma kinguneraatigut aatsaat isiginnaartitsisarneq aallartippara. Qanoq oqassuunga, nipilersorneq iluamik sammillugu aallarteqqaarpara arfineq-marlunnik ukioqarlunga juullimi guitarimik. Tassami juulimaamut allannikuugama. Taava taassuma guitarimik tunivaanga. Taamaalillunga guitarerneq sungiusalerpara. Taava qulingiluanik ukioqarlunga nipilersoqatigiinneq peqataaqqaarpunga. Qulingiluat missaani ukioqarlunga. Taava 13 ukioqarlunga nammineq nipilersoqatissakka katersorlugit nipilersortartunut aallartitsivunga. Taava 15 ukioqarlunga, qanoq oqartarpa, soorlu aningaasarsiutigalugu nipilersorneq aallartippara. Imerniartarfinni qititassanik nipilersortarlunga. Tassa, kisianni tassami uanga isumaga naapertorlugu qamani nipilersorneq isiginnaartitsinermi inituneruvoq inuuninni. Taava suut atortarpigit? Kisami massakkut erinniorlunga taalliarisartakkakka imaattoq. Appillattaartalerpakka. Kisianni siornatigut inuit nuannarisaat, qitissinnaasaat aallunnerunikuuakka. Aamma ilinniarnertuunngorniarnerma nalaani Aasianni ilaarsilluta Deep Purple-ikkut immaqa amerlanerit meeqqat naluara, kisianni rockimik nipilersortartoq qanga 70, 60, 70, 80, 90-ikkunni suli ingerlapput. Taakku atortagaanni atuilluta imaattoq appisimaartarnikuuvugut. Taamaattumik allat atortagaat atorsinnaasakka kisikannernikuuakka immaqa 100 sinneqarput. Kakka. Elvis Presley-suusaarnikuusutut takunikuuakkit. Takutissinnaaviuk? Ja. Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Well, it's down at the end of Long Street, a heartbreak hotel. I'll be so lonely, baby. I'll be so lonely. I'll be so lonely, I could die. Well, bitter tears keep flowing, and my desk clerk's dressed in black. I can't look back, I'll be so lonely, baby. I'll be so lonely. I'll be so lonely, I could die. Well, if your baby leaves you, well, you got a tale to tell. Well, just take a walk down Lonely Street to Heartbreak Hotel. Oh, I'll be so lonely, baby. I'll be so lonely. I'll be so lonely, I could die. Yeah. Thank you. Ila illimmi pequertarputit? Pequerfissaatillugu pequersinnaasarpunga. Kisianni aamma amerlanertigut, tassami. Inuit immaqa takorloortagaanni uanga allaanerujussuuvunga. Ulluinnarni nipaattorujummik pissuseqarpunga. Kisianni ilaannikkut tassanngaannaq pequerujussuariasaarsinnaasarpunga aqussinnaanngisannik. Suu. Pequernitillu isiginnaartitsisarnerillu qanoq attuumassuteqarpat? Isiginnaartitsinermi taanna pequerneq iluamik atortassami. Apeqqutaavoq isiginnaagassiami pequertoqartussaanersoq. Una pequerneq immaqa nipilersornermut attuumassuteqartissallugu pitsaanerutippara. Kisianni aamma apeqqutaavoq nipilersukkat suunersut ila soorlu. Sallaattuaqqami, arriitsuaqqami ila nipilersukkamik atuilluni imatut erinarsorniaraanni tassami. Tassami tulluussartariaqarami taanna ila. Soorlu allaamasooruni nipilersunga ila soorunami pequersinnaavunga sumi tamaani arpaqattaarlunga qallorlunga portusoorujummik pissillunga napingajasoq tassami. Tassa taamaappoq apeqqutaavoq susoqarnersoq. Suu. Okay. Pequerfigilaarsinnaavisigut? Atagu, suu. Pequersinnaassiuk, pequerfissaqassooq, pequerfissaqassappat. Pequersinnaavugut tamatta. Tassani. Qisissuartarpugut kisianni angerlarsimaffitsinni soorlu imaluunniit soorlu ila arlaannik qitikkiaraanni taava takuneqakkaittarput soorlu immaqa ittuukkannerlutik soorlu torranniarpasittorujussuuvoq. Kisianni uanga soorlu qitikkaangama taava soorlu qanorluunniit soorlu nipilersuut malillugu pikkuttarujussuaraangama taava pissittarujussuartarpunga. Aamma pissinneqqortulaartukasiugama. Hej. Soorlu trampolin. Qaa pequerit, massakkut pequerit. Pequinaarit. Ha? Kaa Miki Pajuk, qanoq taama piginnaasaqartigaluni nuanneq. Naja, illit Miki qanoq isumaqarfigaajuk? Ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni qingaka qaangerneqarsinnaannginnami torrappallaaqigami imaaliortarami. KNR-itoqqamiikkatta nuannersorujussuuvoq. Miki isiginnaartitsillaqqissorujussuuvoq. Ajunngilaq. Nuiffimmi qitittartut qanoq qittaritsiginersut takulaartigit. Inunngormat ateqarpunga. Johansenimillu kinguliaqarlunga. Taava 2004-mi 12-inik ukioqarlunga. Qitittaleqqaarpunga. Siullermik Inneruulani. Taamanikkut junioriuillaratta, soqutiginikuugaluarpara ammalertunngoraangatta qiteqataanikuugaluarlunga. Taava sapaatip akunneri marluk pingasut immaqa qaangiutereersut atuaqatima, Nuiffimmut sungiusaqartittalerpaanga. Taamani 2004 marsimi. Taava taamanimiillu qitittuaannalernikuuvugut sungiusariartuaannarlugu. Taava una ukioq aallarteqqammersoq sungiusaasunngorpunga. Ukioq kingullerlu suli sungiusaasunngortinnanga, sungiusaasutut tullersortaalerlunga. Taava ukioq kingulleq Norgeliarnikuuvunga dansekursusaarlunga. Qitittariaaseq assigiinngitsut misilikkiartorlugit. Tassa sunniuteqartupilussuuvoq soorlu. Ilaatigut nikalluguleraangama qitikkaangama soorlu qiimmattuaannarpunga. Qanoq. Qitikkaangama iluaqutigisarpara nuannarivara qitittarneq. Sulilu imminut sungiusarluarusullunga sungiusaalluarsinnaaniassagama. Soorlu. Kalaallit Nunaata qitinnerup silarsuaa eqqunnerusariaqaraluarpoq. Tassa uanga taamatut isumaqarpunga suli eqqusimavallaanngitsoq. Qittarlukkaanni tassa qittariaassisoqarsinnaavoq qanorluunniit soorlu aallarteqqaarama uanga eqartupilussuuvunga soorlu nikittariaasut nalusupilussuugakka. Sungiusarluaraanni iluatsinneqarsinnaapput. Qitillaqqeqaat. Qitillaqqinngikkaluarlunilu aamma qitillaqqissisinnaapput. Taamaammat ilinnialaartarsinnaavusi. Fakta. Ila uagut aamma kalattoornikuuvugut. Assorsuaq nuannerpoq. Uagut Sisimiuni kalattuummat ilinniartinnikuuatsigut atuarfimmi. Tassa aatsaat qitik. High School Musicaliminngaanniit aamma qitittut takulaariartigit. We're all in this together. Once we know that we are, we're all stars, and we see that we're all in this together. And it shows when we stand hand in hand, make our dreams come true. Everybody now, together, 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 everyone. Together, together, come on, let's have some fun. Together, we're there for each other every time. Klemon paasiniaasartoq. Akissarsiassakka. Aamma uku isersussakka. Oriititeqakkit. Tuu. Kaffepause 2 timer. Aamma tassa 2 timer. Aik politi. Nå? Aika. Aapajung, ja. Kiisa. Tassa imaat uninngannissuutit. Uanga qulukkiartulerpakka. Parnaarussaasussaa. Ajunngilaq. Qanoq pilerpoq qanormaa? Qanoq, oqaatiginiaraluarama. Paasinikuuara akeqanngitsoq, taava nappikungaatiginnissua ila, akeqanngilaq, inissaqartorujussuuvoq paasinikuuara. Taava nappikungaatiginnissua. Takulaarniarpara qanoq kitsiginersoq panaannarmut. Taakku meeqqat. Naja Nivilu erinarsortilaariartigit. And I, yeah. Guderne skal vide, vi har kaldt hinanden lidt af hver. Men tæt på mig som dit og mit, kan det nogle gange være svært. Jeg går mod mit barndomshjem, ned ad gaden, som jeg kender så godt. Engang var det hele verden, pludselig virker alting så småt. Og selvom vi har skændtes og skabt os, står med tænder bræt og slår på hinanden, ja. Vi kan blive ved med at kæmpe, og nogle gange glemme det, men ved det, der sker. Hey, du kan se det i mine øjne, selvom jeg ikke ser det ofte nok. Du kan se altid stråle her til mit hjerte slår stop. Mennesker kommer og går, men du vil altid være mit i mit liv. Jeg vil elske dig for evigt, og hvis du nogensinde vil være i tvivl. Jeg skal være død. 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 Så ved du det i hvert fald nu. Glem alt det, jeg sagde til dig. Det var bare ord. Og lige meget hvor i verden du er, så er det bare, jeg bor. Selvom verden er så stor, og det så løber for vildt. Hvor er jeg bare? Uappujarpara. Puigortassanngilat. Puigortassanngilat. Ila, oqassanngilaq puigorsimagukku. Nipeerutikkatta. Maanngilluinnartariaqarpugut. Aliikkunaasiit naralereerpoq, nuanneraluaanaq piffissaq sukkanermik. Tulliani aasiit takoqqissaagut, meeqqat.